disebabkan ketulusan hati para sahabat yang 1.400 orang, tuan dan puan. Dan mereka berjanji dan berbakti dan berkata, kami tidak akan meninggalkanmu ya Rasulullah sampai titisan darah terakhir sekalipun, kami akan tetap membelamu. Maka tuan dan puan, turunlah ayat Allah, laqad radiyallahu 'anil mu'minina iz yubayyi'unaka tahta asy-syajarah. Sungguh Allah telah ridho kepada kaum mukminin yang 1.400 orang yang berjanji setia dan memperjuangkan wahai Muhammad di bawah pokok Ad-Ridwan yang ada di Al-Hudaybiyah. Betul tak? Maka tuan dan puan Diyuf Rahman yang muliakan Allah, maka setelah baginda Rasul dengan para sahabat telah berjanji setia, maka tuan dan puan, datanglah pula Khalid bin Walid daripada Utsman menuju kota Makkah. Dan dia berjumpa dengan Suhail, dengan Abu Sufyan, Ikrimah, dengan Safwan, dengan pembesar Quraisy. Dan dia berkata, wahai Abu Sufyan, sungguh Muhammad tidaklah datang untuk berperang, dan dia bukanlah datang untuk berperang, dan saya sudah tidak dapat berjumpa dengannya. Sebab kenapa? Karena dia kalau datang untuk berperang, pasti dia tidak akan lari daripada musuh. Dia akan menghadapi musuh. Sudah. Sebab musuh pun musuh Allah. Orang Quraisy pun tahu kepribadian baginda Rasulullah SAW. Maka dia Rahman yang muliakan Allah, dan dia datang untuk umrah saja. Biarkan kalianlah dia masuk untuk tawaf, kata Khalid bin Walid. Namun apa kata Abu Sufyan? Kita tidak bolehkan dia masuk. Ini yang buat masalah. Kita tak bolehkan dia masuk. Kenapa kau tak bolehkan dia masuk? Wahai Khalid bin Walid, wahai Abu Umayyah. Okey, kita sekarang berada di sempadan tanah haram. Nih, ya, sempadan tanah haram. Dan di belakang pos itu ada kubah, nama tak? Kubah yang kecil itu perigi Al-Hudaybiyah. Tuan dan puan, ini jalan nih. Ini jalan Jeddah lama. Ya, ini jalan yang kita lalu ini, jalan Jeddah lama. Dan ini jalan ini paling dekat dengan Laut Merah ke Jeddah. Dahulu atuk nenek kita tuan dan puan datang haji dan umroh, dia lalu daripada jalan ni. Sebab dulu masih naik kapal kan? Naik kapal ini dari Laut Yaman dekat nih ke Jeddah, dekat. Bersatu perpaduan antara Laut Merah dengan Laut Yaman. Tuan dan puan, dahulu atuk nenek kita datang haji, mereka sebelum masuk ke dalam tanah haram, mereka akan mandi dekat perigi tu. Sebab dahulu perjalanan dari kota Jeddah, tuan dan puan naik unta, naik kenderaan pun bukanlah macam kita ni ada aircon. Adalah. Jadi sebelum masuk tanah haram disunnahkan tuan dan puan mandi. Mandi. Dari sini dah jalannya, dari sini jalannya. Ini yang disebut dengan Tariq Jeddah Qadim, jalan Jeddah lama. Dan jalan Jeddah baru ada yang kita lewat semalam tu. Baik. Diyuf Rahman yang muliakan Allah Subhanahu wa taala, Khalid bin Walid mengatakan, dan bahkan dia pun tuan dan puan mengatakan, saya tidak ikut campur dengan kalian. Kalau kalian ingin menghalangi Muhammad untuk masuk kota Makkah, tujuannya bukan untuk berperang, saya tak ikut. Apakah kalian ingin menghalangi orang yang mensucikan Ka'batus Syarif? Kata Khalid bin Walid. Maka tuan dan puan mendengarkan itu, yang mereka andalkan juga salah satu adalah Khalid bin Walid untuk melawan baginda Rasulullah SAW. Maka mereka pun tuan dan puan merasa takut juga. Sebab Utsman bin Affan pun berkata, kalau seandainya terjadi peperangan antara kita, itu sahabat yang 1.400 orang tidak akan gentar. Sehingga tuan dan puan, mereka pun mengutus utusan mereka, Urwah bin Mas'ud Asy-Syaqafi, untuk menyelidiki menuju Al-Hudaybiyah. Dan sampai Urwah di sini, dia tengok juga tentera tuan dan puan semua yang ada di situ, dan mereka tidak membawa peralatan apa-apa pun kecuali pedang dalam sarungnya. Betul tak? Tak berpakaian baju besi pun. Namun tuan dan puan, dia teliti dan tengok-tengok juga kecintaan para sahabat kepada baginda Rasul, sehingga dia balik ke kota Mekah. Dia sebarkan, wahai Abu Sufyan, wahai Safwan, wahai Ikrimah, wahai Suhail, sungguh aku pernah melihat kerajaan Persia, kerajaan Rom, kerajaan Najasyi di kerajaannya.
namun aku lihat kerajaan Muhammad jauh lebih kuat dibanding kerajaan Rum dan Najasyi. Kata si Urwah tadi. Maka Abu Sufyan pun berkata, kenapa kamu merepek ini? Kami diutus kau ke Al-Hudaybiyah bukan untuk menakut-nakuti kami, katanya. Betul. Kenapa kau cakap macam tu? Ya Abu Sufyan, sungguhnya walaupun Muhammad kerajaannya tidaklah seperti megah dan kuat seperti Rum, namun kecintaan para sahabatnya kepadanya tidak akan lebih kuat daripada tentera Rum kepada rajanya. Betul. Tidaklah Muhammad itu berduduk ataupun bercakap kecuali mereka tunduk dan patuh dan mendengarkan. Kalau Muhammad itu mengatakan untuk berjihad, mereka akan berjihad. Dan sekiranya Muhammad itu adalah berwudu, air wudu Muhammad itu adalah mereka perebutkan. Dan bukan hanya setakat itu, dan mereka tidak akan meninggalkan Muhammad sampai tetesan darah terakhir sekalipun. Dengarkan itu tuan dan puan, dengarkan keimanan para sahabat, maka musuh Allah menjadi gentar. Adalah hingga mereka pun tuan dan puan berkata, kalau macam tu kita berdamai saja. Kita berdamai saja. Berdamai bagaimana? Maka diutuslah siapa? Diutuslah tuan dan puan Suhail, ya, Suhail menuju Al-Hudaybiyah. Maka Utsman pun baliklah daripada kota Mekah, tuan dan puan, sampai di Al-Hudaybiyah. Maka tuan dan puan, maka baginda Rasul pun melihat Utsman telah bebas dan dia bukanlah dibunuh. Maka para sahabat pun merasa lega, dan tidak lama kemudian datanglah Suhail untuk apa tuan dan puan? Berbaiat, ada berjanji, mengadakan perjanjian, ya, perjanjian. Sampai di Al-Hudaybiyah tuan dan puan, dia jumpa kepada dengan Abu Bakar dengan Umar, dan Abu Bakar Umar pun bawa Suhail berjumpa dengan Rasulullah. Sampai di hadapan baginda Rasul, maka Suhail pun berkata, ya Muhammad, kita berjanji saja, berbaiat saja, mengadakan perjanjian saja, as-sulh. Maka baginda Rasul berkata, na'am, kami pun bukanlah untuk datang berperang, kita lebih baik berdamai dan mengadakan perjanjian. Maka tuan dan puan dia Rahman yang muliakan Allah, Suhail pun mengutarakan perjanjiannya yang pertama. Perjanjian yang pertama tuan dan puan, antara Suhail, Quraisy, suku Quraisy dengan baginda Rasulullah SAW. Pertama tuan dan puan, isi perjanjian itu, baginda Rasul dengan para sahabat yang 1.400 orang tidak boleh masuk kota Makkah. Coba bayangkan, terhalang umrah baginda Rasul. Betul? Dari situlah para sahabat mengkaji, tuan dan puan, terhalangnya umrah baginda Rasul. Maka dari situlah timbul pula yaitu niat bersyarat. Betul tak? Baru kita ada niat bersyarat. Baginda Rasul dahulu datang, dia tak dia bersyarat, tak ada niat bersyarat belum tu. Maka tuan dan puan, maka sebab terhalang baginda Rasul tak boleh masuk, maknanya tak sempurnalah umrah baginda Rasul. Betul tak? Dah niat, dah niat dah. Tapi tuan dan puan, terhalang umrah tu, baginda Rasul dengan para sahabat wajib bayar dam. Betul tak? Maka baginda Rasul pun terima isi perjanjian yang pertama, tak boleh masuk baginda Rasul ke kota Makkah. Terhalang, dia kena balik ke kota Madinah. Sedih para sahabat. Betul tak? Sedih. Tapi tahun yang akan datang boleh masuk ke kota Makkah dan untuk umrah, tapi tidak boleh membawa peralatan perang, dan boleh duduk dekat kota Makkah selama 1 minggu. Adalah. Dan itu yang kedua, ya. Dan yang ketiga, isi perjanjian, genjatan senjata diadakan selama 10 tahun. Artinya apa? Tak boleh perang selama 10 tahun. Damai selama 10 tahun, tak boleh berperang. Baginda Rasul pun setujui, baik. Itu yang ketiga. Yang keempat, tuan dan puan, siapa yang lari dari kota Mekah, sahabat Nabi kaum muslimin, tanpa izin wali dari kota Mekah, wajib dipulangkan baginda Rasul dari Madinah. Tapi kalau yang dari Madinah lari tanpa seizin wali daripada Madinah, tak wajib dipulangkan. Ini yang berat sebelah, apa tak? Tapi itu pun baginda Rasul setuju, baik.
Umar langsung berkata, "Ya Rasulullah, alasta bi Nabiillah, alasta bi Rasulillah." Ya Muhammad, apakah kamu ini bukan betul-betul Rasulullah? Itu kalimat Umar kepada baginda Rasul. Dia tegas, "Naam ya Umar, saya ini Rasulullah." Ini berat sebelah ya Rasulullah. Kenapa kau setujui? Apa jawab baginda Rasul? "Ya Umar, tenang. Aku ini adalah utusan Allah. Aku datang bukan untuk menyusahkan kalian. Datang insya Allah adalah memudahkan kalian." Kenapa tuan dan puan baginda Rasul terima perjanjian itu? Yang berat sebelah nih. Sebab baginda Rasul tak khawatir, betul tak? Tak khawatir sahabatnya akan lari, betul tak? Tapi kalau orang kota Makkah, mereka memang semakin hari semakin sedikit, semakin banyak yang masuk Islam kan? Dan baginda Rasul, kita dah sampai dah di tempat saudara sesusuan kita. Oke tuan dan puan, bagi jemaah yang dah lama rindu dengan saudara sesusuan, bolehlah nanti minum, berjumpa, tangkap gambar. Ya tuan dan puan, susu unta ini boleh kita beli 5 rial satu botol ya. Ada tangkap gambar, boleh naik unta pun boleh. Dan unta tuan dan puan adalah binatang yang paling dicintai baginda Rasul. Salah satunya karena unta ini tuan dan puan adalah tunggangan baginda Rasul dan banyak manfaatnya, dan bahkan Allah berkata, "Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat." Apakah kalian tidak meneliti dan melihat bagaimana kami menciptakan unta tuan dan puan ya? Siapa yang nak rasa naik unta boleh di sini. Boleh ya. Rasalah macam mana naik unta. Baginda Rasul pun naik unta. Baik tuan dan puan, Rahman yang muliakan Allah, kita akan berziarah sini mungkin dalam berapa